sesuai agenda ni na adong dipangido ma sa buhi hitarap sa hudulan ama ina dohot iyanakon dalam maladong iyanakon nga buhi sa hudulan di tengah-tengah ma ibana hudul dipangido ma sa diparade pelean bulanan manang tahunan keluarga di bagasan amplop marisi kartu pelean manang bulanan tahunan molo so adong dope boy mai di jalo tu parhobas di pitu parjolo di pitu na di jolo pasahaton mayan non ditiki papungu pelea tu jolo tapu kama permiguata martang yang hoho mahita di bagasan rohata. Selamat hari Minggu madihita saluhut ruas ni huria dohot akan ruas naod dope rapita marminggu di bagas joroon. Rap dohot natoras ama ina rap dohot yanakonna manang poparatta. Taha moleteon mau tu debata perdenggan basai buih hita mamasui bulan naik baruon. Di paloas hita mangulau-laon memulus akka hamaolon hagaleon parsahiton ilu-ilu dohot las niroha ai dia tui dohita ganup tiki atong rap mahita marede huhut masih jalangan dohot na dihau humaliatta. Agustuson ima partikian ni bangsot ta makalason haluaun sian pajaja pinaluan ni Kristus dohita sian dosa jala di palua debata bangsot ta sian pajaja tamama hati dakonot ta songon tema ni HKBP habisuhon na sian Tuhani mangalehon hangoluan dah habisuhon ni debata do nambambuan hita tu haluaun tajaha mahata ni debata songon ayat bulanan di bulan Agustuson imanane yenet sian parjamita bidupitu ayat 12 rap maita majaha naong tu perak alaya surungan ni parbinoto anodo hapistarani mangaleon ngolu tutuan apunasa rikot ni hapistarani ngoluon alaita pangido masian debata asa dohot taruli hita disi saluhut na hita ama ina ianakon marete.
Di bagasan pamujion lasni roha dohot olop-olop tahalason maparpunguanon songon si David nama katidakon pujiok kumajaho basa lilingau mangolu saya dehoku do debatakku saliling adong do peau unang marhaposan hamu tua kapangarajai tuanak ni jolma nasupeo panupahion di bagasan ibana marit de mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Aina mangulu dohatani debata jala margogo mangula, jala tumajom sian sandok podang si dua baba, jala manorusi doi rasa disirang hosa dohot todi, akaring-ring pe dohot tutok, jala panguhum doi di parohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata aman nami para si roha na sumurung, saito gihon mahamu hami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon madihami hapur siaw na sitong, asa holan hosabing hapurusan nami, unang luas huriam marhaposan tuakan na dihasyanganon, ay holan hodo haposan dohot hapuruson, saya si roham, patuduhon tuhami dalan tuha tuaon, asa jupang sini roham nagodangi ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tatangihon mapatik ni debata di minggu tasadarion, imana tersurat di Matius biduono ayat 25. Alani ido ubaina udok tuhamuna, unang hosoon hamu hosamuna sumarihon si panganon, manang daging muna pasari-sari para biton, dangu marga hosa sian si panganon, da umangat daging sian para biton, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata lau mangulau na hombar tu patiki. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Maredeta. Di bagasan uduk dohot serep niroahi taman dopoton habangsa para seani di bata marningot aka hahurangan ta ditongani bagasta maradopon akan nata haholongi dohot namang haholongi hita so panagamon mabain muruk nirohas dohot arsa kita didok hatani di bata di Efesus 5 ayat 20 tuh ai bahwa hido uluni para ditoto songon Kristus ulu ni huriai lau si pangaulu daging ido ibana. Diro katani di bata di poda tolpusa dayat 20 pitu di mata-mata odo aretau ni isi ni jabuna jala idahan halus dan dipangan didok atas nani di bata do di poda 20 tolu ayat 20 onom selehon ma aleanaha rohana mituau saya di halo mohon mata ma aka dalakku jor kapite nalang podani natuatuan nami alegura jumi hangi jala parsi pola hangi asimaroham ale Tuhan.
atong tatopoti madosata di edopan ni debata. Ale Tuhan debata manami para si roha na sumurung, napungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hatigoran nami, na mangasahon asini roham na godangido, saya si maroham mida sandok bangso nami, se sama dosa nami saluhutna, saya sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Kabejema baga-baga ni debata taringot te hasasan ni dosata. Aida ngadong iburni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabi pitor binahin ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panubusion marhite-hite Kristus Yesus ina pinojong-jong ni debata. Bain habangsa para sian marhite-hite hapor siyaw ni mudarna hasangapon madi debatana gijang. Amin. Maredehita. Turpuk epistel di Minggu Sadarion imanatar surat di Yohanes biduono mayat 24:1-35. Yohanes biduono mayat 24:1-35 tajaha mamarsikat sorin. Asadung di ida natoropi naso di si Jesus naung akka sesean nape dibongoti mamuse akka parau jadi rotu huta Kapernaum mangalului Jesus. Dungini na Jesus mamangalusi nasida, natutusi tutudo na hudokot tuhamu, dilului hamu peau, dada ala naung dapot rohamu na tadai, tungalani na bosuru ido hamu, namangan rotii. Dungini na nasida mamadok ibana, dia mabaheno nami asa huula hami aka ulaun lomo ni rohani di bata. Dungini na nasida ma asa dia matada bahenon musi daun nami asa tungpor siya hami diho aha diulaho.
Dungini na Yesus mamadok na sida, natutudo hatakot tuhamu. Apalasi Musa mangalehon tuhamu roti nasian banua gijang, damangido mangalehon dihamu roti natutu nasian banua gijang. Gabi didok nasida mah, saya tong malehot tuhami ale Tuhan roti sisongoni. Ido sahatna martua donatu mangihon hatane di bata jalan opepsa. Amin. Taha tidak kon maha porsiao tai, songonahina tidak kon idongan saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata jauba, ido ama pargugu na satu dosa, na tino palangit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jauba na sasadai, iman tubuhon di si Maria, naga begabean sianton di parbadia. Adorang sobabuan ido toata natu maun na bernit di pauman ni silatus nama tetap paja libana di hau pinar silang namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahu dulu siangun di patah amanai perguguna sedosa di simai bana paya sogo tetanon mangumui alak na mangulu dot nama au porsea di ton di parbadia jaladong sada huria nabadia huria tokani alak Kristen akan nabadia dot biasa sane dosa dot diatai namandok mulak mengulu sogut daging dalak dot yang ulan nasorasu. Amin. Tabegema ede pujian sian Qur'ama.
tabege matik ting di huriata. Tabegema tikting ni huriata di bagasan mingguan. Na parjolo guarni mingguta sadarion ima minggu 10 dung Trinitatis hasitulu sadaun ni debata. Dohot topik debata mangaleon sagu-sagu hanguluan tu bangsona. Paduahon Parmingguan keluarga. Sadarion Minggu 4 Agustus 2024 di Patupado Parmingguan keluarga di Manogot Marbahasa Indonesia pukul pitu WIB di Arian Bahasa Batak pukul sia 30 WIB. Rap hudulma marse keluarga Jalaboido Patubegeon ede puji-pujian marumakkon vokal grup sekeluargai jala tapabotohon ma tu parhalado. Laus disi tapasahat ma amplop pelean bulanan manang pelean tahun nadi parade di amplop. Patuluhon marbagas tikting peduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Daniel Asnan Gohan Sihite anak ni amata Jamarlen Sihite nahinan Tubuni Ina Herlina Boru Silaban ruas ni Huria KBP Mampang Prapatan Sian Wik 2 Dohot Putri Serlika Boru Sijabat Boru ni Amata Jude Sijabat Tubuni Inang Odorlina Boru Situkir ruas ni Huria KBP Resort Jatinegara. Pamasu-masuan di hari Sabtu 10 Agustus 2024 pukul 8.30 WIB 1 Sidungna di HKBP Mampang Prapatan. Tuatama memasu-masu ulauni. Popaton Padidion Nabedia. Di hari Minggu 10 Agustus 2024 di Parmingguan pukul pitu WIB bahasa Salinai. Di hari Minggu 10 Agustus 2024 di Parminggon pukul pitu bahasa Indonesia dung pelean paduahon di Patupado di Huriaon Sakramen Padidion Nabadia tu sada halak dakdanak boru sian sada keluarga. Daftarna adong di lembar warta. Balimahon jadwal ibadah tengah minggu di pabotohon ma tu ruas ni AKBP Mampang Prapatan asata idama partikian dohot parhobas parpunguan tonga minggu natar surat di warta. Ponopon partangyangan wik. Di hari Selasa 6 Agustus 2024 mamuka pukul 10 sia 30 WIB patupaut tado partangyangan wik di Wiksada di keluarga calon situa A Tampu Bolon Boru Sehaan di konsistori. Wik tolu di keluarga situa John Simamora Boru Siombing di GSG. Wik 5 di keluarga Nyonya Siagian Boru Tambunan di Jalan Purwa Utama nomor pitu Kafling DKI Cipedak. Rapmahita madohoti partangyangani secara khusus ma ruas ni Wiksada Wik tolu dohot Wik 5. Papituhon hasil rapat evaluasi program kerja dan anggaran. Di hari Jumat 2 Agustus 2024 Majelis Jemaat HKBP Mampang Prapatan nunga patupaon rapot evaluasi program kerja dohot anggaran HKBP Mampang Prapatan semester sada manang sian Januari saha 7 Juni 2024. Alani songonom mah hasilna. Parjolo program kerja sada. Secara umum program kerja yang sudah direncanakan di awal tahun sudah dilaksanakan dan berjalan dengan baik.
walaupun masih terdapat beberapa hal yang akan diperbaiki dan program yang belum terlaksana akan dilanjutkan ke depan. Kedua, ada beberapa anggaran program yang dalam pelaksanaannya melebihi anggaran yang direncanakan, sehingga perlu untuk menutupinya dari mata anggaran lain dan disepakati untuk menutupi dari anggaran yang masih bisa dipergunakan. Ketiga, diharapkan peran dari RUAS untuk memberikan pilihan bulanan dan pilihan tahun serta Hamulia Teon untuk menutupi anggaran yang kurang sehingga kegiatan dapat berjalan dengan baik. Keempat, sangat diharapkan peran dari Gotilon supaya berkenan membantu pembiayaan kegiatan yang akan dilaksanakan apabila keuangan Huria sudah tidak bisa menutupinya. Bagian P2 hon. Keuangan anggaran 2024 godangna 1.452.415.000 rupiah. Pertama, penerimaan godangna 670.232.560 sada. Pengeluaran godangna 877.530.120 sada rupiah. Diharapkan semester 2 sebesar 922.122.430 rupiah. Untuk informasi lebih rinci dapat dilihat di papan pengumuman dan melalui WAG. Bagian patuluhon. Kehadiran dalam ibadah minggu rata-rata 40% dari total warga dewasa, yaitu 729 orang, dan ibadah sekolah minggu rata-rata 60% dari total anak sekolah minggu, yaitu sebanyak 109 orang. Untuk persentase kehadiran di ibadah week dapat dilihat di papan pengumuman dan akan dikirimkan ke WAG week masing-masing. Demikian hasil dari rapat evaluasi. Kiranya catatan dari evaluasi program kerja dan anggaran di semester 1 ini semakin mendorong kegairahan kita dalam beribadah dan mengajak saudara-saudara kita sah-KBP Mampang Perapatan. Tuhan memberkati kita semuanya. Pawaluhon Parmingguan Variatif HKBP Mampang Perapatan. Pinabotohon tusude ruas HKBP Mampang Perapatan di hari Minggu 10 Agustus 2024 pukul 10.07 maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan. Patupaut tado Parmingguan Variatif. Robe mahita Los Tahara manang hirpasma akadongata madohotisa. Pasiahon. Pelan amplop Gotilon doho tahun Oikumene inklusif 2024. Di hari Minggu 10 Agustus 2024 tapasat ma pelian amplop tu kebutuhan akka ulau ni Huria na marpardomuan tu pesta Gotilon doho tahun Oikumene inklusif 2024. Tapasat mai ditiki marsi jalangan di parade do ingananna di labung ni pitu haruar. Pasapuluan bazar Gotilon doho tahun Oikumene inklusif. Marpardomuan tu pesta Gotilon do tahun Oikumene inklusif patupauta papunguhon dana marhite bazar untuk setiap week dot kategorial. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. 10 sada lomba catur ama di nama mestahon HUT Republik Indonesia yang ke-79. Panitia Pesta Gotilon do tahun Oikumene inklusif naing patupahon lomba catur ama antar week na nidohotan ni aka ama. Babak penyisian dimulai hari Minggu 11 Agustus 2024 di ama na naing mandohoti
ulaoni boima menghubungi amata Hari Marpaung dohot amata Belfri Pandiangan. 12. Peringatan HUT RI ke-79. Dina makalason HUT RI napa 70 siaun di hari Sabtu 17 Agustus 2024 mulai pukul 10 tolu WIB. Maringanan di HKBP Mampang Perapatan. Panitia Pesta Gotilon do Tauno Ikumene Inklusif di Patupado Ibadah Syukur lomba 17 Agustus antar kategorial sekolah minggu, remaja, naposo bulung, ama, ina, dohot lansia. Dohot parsiaduon antar week memperebutkan piala bergilir Gotilon HKBP Mampang Perapatan 2024. Alani di pabotoma tusude ruas ni huria asa parsidohot di ulauni. Rap mahita makalason rohani ulauni. 10 tolu Dialog Nasional Lintas Umat Beragama. Di hari Senin 5 Agustus 2024 maringanan di Sopo Bolon Marpikir di Patupado Dialog Nasional Lintas Umat Beragama na di Patupani kantor pusat HKBP Rap dohot panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nasian huriata nambah dohoti ulauni ima situa amang situa A Simanjutak, inang nyonya situa R Sinurat Boru Sinambela, amang situa Hotman Sinurat, dohot amang situa Togi Purba. 14 PPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Jumat 20 September 2024 maringanan di Sopo Marpikir di Patupado PPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta 2024. Ima pameran UMKM dohot kuliner napa dohot ton akar ruas HKBP dohot denominasi dia ka ruas ni huria na naing pasi dohot mambaen stand kuliner dohot stand na pardumua tusi boy mendaftarkan diri melalui narahubung Sandra Sidabutar Silvia Sirait. Pendaftaran dimulai tanggal 15 Juli sahatu 15 Agustus 15 ruas Namar Sahid tabuamba di bagasan tangyakta aka ruas Namar Sahid. Ima amata nata desmanik sian sektor 2 dirawat di rumah paduan pesta Robert Sihaan sian sektor sada dirawat di rumah. Hatani debata pasahat madalanmu tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. 10 namar ulang tahun parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan saminggon didokatani debata di tanganna siamun do gajang niumur jala di habirangna do hamoraon dohot hamuliaon. 10 pitu namar ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun par Saripeon tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon. Didokatani debata alai di joloni saluhutna masih haholongan situtu mahamu adi hukupi haholongan ni rohaido godang dosa. 10 walu akapelean amuliateon dot nasing naso jinaha di tiktingon taidama di harotas acara nadong di tabe songonima tikting ni huriata di bagasan saminggon watama mamasu-masu. Uhut pangpungu pelean Aparjolo Maredehita sian dukuen di nomor 280.
Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madita surya kamanginang. Shalom. Di bagasan minggutta sadarion na marodolan di debata mangalehon sagu-sagu hanguluan tubang sona, di enet sian 2 Musa 10 onom di ayat 2 sahat ro diwalu tatangihom ma sian hatani tuhatta. Jadi marmungu-mungu ma sadok luhutan ni hala Israel doppa si Musa doho doppa si Aaron di halongonani didok ala Israel matunasida tuksomate kami dibunuh tangan ni Jakuba di tanah Misir. Dinahudul kami dilabukudon akka namarisi juhud. Dinabosur kami mangan sagu-sagu. Ay ditugihok kamu kami ruar tu halongonanon. Laho mabunuh sadok luhutanon at turaparon. Dungi ninna Jakuba matusi Musa. Idama parokku matuhamu udah sagu-sagu siap banua gijang. Asaruar bangsoi jala di papungu sae sadarinai. Asa huujuni nasida manang turuton nasida patiki manang endang. Alai jupang paunom arihon. Paulion nasida ma na binuan nasidai. Gabe silopi mai martibakon na pinapunguna sida siapari. Dungi didok si Musa doh si Arom matusudi hala Israel. Bodariom ma boto omuna Jahoba parwarkon kamu siap tano Misir. Sugo manugoti daom muna ma hasangapun ni Jahoba. Ainunga dibege ibana parungutungutom muna dopak Jahoba. Ay tung ise mahami pola ubay tung marmungut hamu dopak kami. Aku ni didok si Musa ma. Molo dileho Jahoba juhu panganom muna bodarion. Jala butongan mangan sagu-sagu manogo nai. Ala naung dibege Jahoba parungutungutom muna. Na marmunguti hamu dopak ibana. Olat ni ima sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Totu taboto do takkas dang asal di toppa de bata jolma. Dohot portibion do akka isina. Dang asal dipilih de bata bangsona. Songon halak manang bangso Israel. Ala itu tumadohonot tamuse nang kita pe dang asal dipilih debata gabe bangsona namak kaporsyaibana di bagasan Yesus Kristus. Dang olo debata pasubuhon akka natino panay so disarihon. Argado kita saluhutna. Najut justru hita jolma do naung tinopani debata adong dilehot tu hita permuduotta adong nanaeng siramotatta alai olo hita jolmaon pasobuhon membiarkan bahkan anak-anak pun yang diserahkan Tuhan untuk kita pelihara tidak sedikit orang mengabaikan membiarkan dan mengurus. Takas do taingot songon naking ipaingot hita sian sikat ni patiki madok gari akka natino pana asing unggas disarihon debatano nang akka nauli pahean pe songonido alani akka manginang tung takas do hata ni hatta soal panarihonon di bagasan ngulu ni jolma natino pana
sude tahe akka jadi-jadian nana di portibion. Alai si ingototta molo taparrohakon sian akka padohan ni tuhatai lumobima molo tajaha jo muse nanidok ni Matius onom naking lebih lengkap sian ayat 25 sahat tu ayat 20 sia. Karena itu aku berkata kepadamu, janganlah khawatir tentang hidupmu mengenai apa yang hendak kamu makan atau minum, dan janganlah khawatir pula tentang tubuhmu mengenai apa yang hendak kamu pakai. Bukankah hidup itu lebih penting daripada makanan, dan tubuh itu lebih penting dari pakaian? Lalu di ayat 26 sampai 29 digambarkan bagaimana Tuhan memelihara burung-burung di langit. Demikian juga Tuhan memberikan keindahan yang melampaui kemegahan daripada Salomo. Berarti yang penting bagi Tuhan dan tentu untuk kita jala siha mulyate honotta adalah kehidupan, dan itu adalah di dalam diri Tuhan kita sendiri. Alani iko fokus tutu hatai do hita akka amanginang ikon tu ibana do nanaing si parroha honotta jala tu meragam do cara di bait tu hatai laho manariho kita meragam akka amanginang daksa rupa cara manang pabakhenan ni debata tu hita saluhutna. Boydora tabering ati kamang ya dia kaluat marasing-asing do nagabe tadok majo sumber kehidupan di jolma. Molo najului di tahun-tahun 50-an ono puluhan tardok gudang do huta gadong do hira-hira makanan pokok boras manang idahan boy do honotta makanan napa dua hodoi bahasa huruf makanan pokok mulo tayong bejo akamanginang barita niya kopungta mungkin juga orang tua kita ikut jolo mangang gadong do di manugo niari full di arian satonga gadong satonga maidah do sayur mulo tungadong gulamo ido tahe botari pe tersongonido mangalang gadong jo satonga dungi pe asa masuk idah dohot sayur ipe muse mulo tungadong gulamo i bah gulamo na buido honota na buido tah banting ngate saminggu 2 minggu bah kasabula pe dak pola busuk noni so masuk kulkas holan bah di dadang-dadang do songoni. Tapi ada juga daerah na mungkin holan idahara dangadong na asing paling sayur adong muse daerah na taboto kamang bahkan akka orang tertentu na holan sayuran dimakan adong daerah tertentu aledak pola gudang nonon ya duk nuaingod do taboton na mangan akka jenis ikan-ikan. Bah, meragap pape di betu hatai cara laho manarihon bangsona natino panai jalan waing perato tu berengot tado bahkan bentuk-bentuk kerja mulo tado mazorupani sian na jolo adong martani adong berkebun adong marmahan atau beternak ada nelayan adong marboniaga manang martiga-tiga adong di angkutan adong markator adong di bisnis. Itu adalah karena Tuhan membuka pekerjaan sedemikian rupa jalato tulam gudang dopion bentuk-bentuk pekerjaan
alai ima dalan ni debata laho manariho kita di tongani nguluon. Alai akka amanginang nuaing disungguli do hita tu sada peristiwa lau pengotok kita asa unak kolan di si panganon, asa unak kolan di masa lalu na indah pikiran manang rohata. Ala marasing do pikiran ni debata siap pikirata. Marasing do sakap ni debata sian sakapta. Kehidupan tahun adalah dinamis. Tutu tuhatai hotdo, Kristus hotdo, debata hotdo. Alai tuhatai petorus do mabuak kita sedemikian rupa berkembang dinamis. Oleh karenanya pikiran kita juga harus dinamis, harus juga mampu untuk menyesuaikan dengan perkembangan namasa. Jala odora persoalan namasa na diturpuhon akka amanginang. Sebulat dope haruar nasida sian Misir. Alai ala piturso adong be makanan songon na somal na nialang nasida di Misir. Ahama didok nasida. Ay tukso adong be si panganok kian nabui panganon nami di Misir. Songunita bu kami di si mga juhut di siya kudon. Alay ko buano mumahami at turaparon di son. Pikirannya hanya materi makanan yang pernah mereka nikmati di masa lalu. Dan ini sering amang inang mengikat kita. Emosi masa lalu, yang enak masa lalu, tetap bertahan di si pikiran na dohot sudi aka rohana pabahenanna. Akhirnya dang bui dipahami nasidah katop. Mengapa Tuhan membawa kami keluar dari Mesir ini? Dan untuk mencapai satu tempat yang dijanjikan. Mereka mau melepas diri dari rencana Tuhan. Mereka mau melepas diri dari pemeliharaan Tuhan. Ai holan adok sauti tantangan dedo pinasida. Adong aek alepaet ninna. Itor marungutungut. Bah, edang adong bijagal. Buhana maun, nena, dang adong be, sagu-sagu songon na taalang na di misiribe, buhana maun. HP, ini bagus sekali catatan awal dari penelitian medis kan, anggo olak ni walu sahat tu 20 sada ari sasitongna, naksomangan dope hita, tahad do mangulu, sol tahad dah. Soal tahan itu di renungan yang kita baca di cover warta jemaat kita. Lapatan ni aha manginang molo pitor so adong makanan unak pitor marungutungut songon kalak Israelon. Alai molo so adong makanan dang adong napitor boy hasagat tonoton. Dan adok napi terboy si halas sonoton, di situ kita tentu akan berpikir dan akan terus dekat dengan dia yang tadok naking ibana nama nopa dan mukib pasobona ibana yang membebaskan atau melepaskan ya paluahon sian Misir molohita paluahon sian hadusaon dan mungkin pasobona alani ido. Ketika di BG debata ungut-ungut nasidaing, tutu di hatahon ungut-unguti, tu si Musa do, tu si Aaron do, alai di BG Tuhanido ungut-ungut nasidaing. Ungut-ungut tapi di BG do akamanginang. Alai molo terus marungut-unguti, atau tu kurang pas doi. Ala boha. Catatan sian hata hebir padohan ungut-ungut ima na aman
na aman. Nah itu kira-kira hata ungut-ungut. Artinya memprotes dengan cara mengumpat serta dengan kata-kata kutuk untuk melawan dan menentang Allah. Jadi akapadohan na mengutuki, akapadohan na mengumpat, daksitong bede batay, ya, na songo dia do bataon buanon na hita tuson, hira-hira tarsongonima. Molo songoni torus, saya madoakan na so patut akan na so dinggan, tentu bagi hita ma bohadi dok tuhatai tunasida di son. Musa pasaha ma tunasida. Marsugo berengon nasida ma ahananeng masa. Ingot dah, ya, patuaton nama sagu-sagu siang gijang alai. Supaya mereka kucoba apakah mereka hidup menurut hukumku atau tidak. Di ayat 4 bagian B, manang di hata batak asa hu ujuni nasida, manang turuton nasida patiki manang dang. Lapatanna lehonon ni debata alai ikon naeng do itong manugu rohan nasida oloan na doau manang nadang. Jadi ope parhonot tadoonak kamanginang, pemberian Tuhan itu mau mengajak kita untuk taat atau tidak, menaati Dia atau tidak. Sitong molo tuhala Israel hati-hai pitor didok songonon, ganupari ya holan secukup nado buaton nasi dabi. Jadi molo dok mazarupani nah habis susato ngasulup sadari manak sasulup berarti sasulupi mabuatokku. Lubi siani buhay dok tahe, gay buhay dok ko ni, gabe busuk, mulu lubi sian napatuti hubuat. Alai molo diari paunopon, 2 kali lipat ma buaton nasida. Bah, dang busuk kurwa marsugut, daung ala ari papituhon, ari papituhon dang mula-ulaon nasida. Jadi dang busuk daung. Asingat nama rasing do nanilehon non di ari selama 5 hari, dungi di ari paunopon asing muse. Wah itulah pemberian Tuhan dan pikiran Tuhan. Alani akka manginang tekas do taboto aha di lehor tuhatai di nasida. Pagi-pagi dibering nasida ma meragian sedemikian rupa. Baru Roma nasida manhu. Sudi nasida manhu. Manhu lapatanna ayahadui. Apakah itu? Satu orang pun dari mereka tidak pernah kenal dan tahu apa yang diberikan oleh Tuhan itu. Bahkan sepanjang perjalanan mereka tetap mereka menyebut manhu atau manna. Artinya ayahadui. Dan itu diberikan hanya sesaat perjalanan itu. Setelah mereka settle di Kanaan, mereka tidak lagi kenal manna atau manhu. Alay tayong naking amang inang. Marhite-hite pemberian on, ikon naing matarida ketaatan nasida. Marpanguluyot tuaw do manang nadang. Olo do nasida mabuat secukup na manang nadang. Jala di saat ari paunop boy 2 kali buaton na asaboy panganon nasida di ari papituhoni. Itu tahap pertama tentu ujian tunasida, cobaan tunasida. Tapi menarik amang dan inang bahwa ukuran yang dikatakan oleh Tuhan itu adalah secukupnya untuk masing-masing. Ketika lebih maka itu akan busuk.
Ya, tapi kalau Tuhan mengaturkan untuk 2 hari ambil sekarang, itu cukup. Berarti harus tetap bergantung kepada aha nanido ni tuhatai. Laos idorana arga dihita nuaing akka amanginang. Molo tataringotyo manang molorotu hita. Bah, leonon ni debatado hape kasih panganon na patut dihita. Tuhan akan memelihara kita dengan caranya. Tuhan akan memberi beraneka bentuk. Bahkan mungkin kita juga akan tertanya-tanya seperti orang Israel. Bah, ibu itu sumber kehidupan non? Ya bisa rupanya. Kalau Tuhan mengatakan, siapa pernah berpikir misalnya hal yang baru sekarang sebagai tempat kerja, loh dulu kita nggak mikir ya, bahwa alat-alat ini pun gadget ini bisa menjadi lapangan kerja. Wah, karya siapa ini? Karya Tuhan. Tuhan yang menganugerahkan itu kepada orang-orang yang mau belajar, sehingga pikirannya dibukakan. Ini teknologi, pakai sedemikian rupa, kita bisa pakai untuk sumber kehidupan. Manhu, dan masih banyak manhu, amang dan inang yang akan muncul ke depan untuk memelihara kehidupan kita. Gudang dopiak kamanna petudun itu hatai alai singok-singok na olodo taat, olodo mabigi au, olodo fokus tuau. Itu sekarang yang menjadi jujung di tengah-tengah ni perjalanan ni ngulunya kena persea. Asa tetap terpelihara di tengah-tengah ni perjalanan ni. Anggon nasi pergetu dona amanginang alai betul-betul do terjadi molo dia kapunguan ngasai hudok kononate di masa kerusuhan atau krisis, ya, krisis na sangat menerpa kehidupan ta, krisis moneter waktu natadok kurang doak kasih panganon argahian ak kasih tuhoron alai tong do dipelihara tuhatai hita adok hati hai di sekitar Jakarta na humaliang Jabodetabek muncul jenis ikan dari lautan kecil-kecil nasapora-pora alai gudang jalabui madi tuhor akainata, dan ternyata gizinya kayaknya bagus sehingga tetap sehat orang-orang yang memakan ikan itu. Moloso salau taguari maikani hati hai ikan hatahe ikan krismon. Wah, cara Tuhan memelihara kita amang dan inang. Adong do ika krismon inuang dangbe. Tapi mungkin akan ada lagi ke depan jenis yang lain. Alani ikut totong hita merhapor siau tutuhatai. Ya Tuhan tetap membuka jalan untuk kehidupan umatnya. Alani molopos rohatta amanginang tutuhatai. Unang mapolek komarsito bisak kita teh sesama kita. Holan alani si panganon. Ayon si pata. Holan mga biasa pe hita. Olor songon na marsisulukan na teh. Ya ngay peredi tuan rumah. Si panganon ala itu tu nama ngano prasmana bentuk na kanino kan molo prasmanan hata batak na hado tahe masih buat na di banabi kanino kan na ala masih buat ni banabi ay termersiadu mama buat tibo-tibo piring na ya hape di alat batak na tibo-tibo isi ni piring na holan ise doe hola pergotci do na buat tibo-tibo ya paridahan na susuk perlopan na tabu, ini susuk nasinya sampai menggunung kan gitu ya, ini olah perguci deh, bah bahasa ho perguci boy, bala nasi dah tok terus gunung, kan kerja keras, hidup benar gabe di lubi, ya, napatu panganon nasi dah, alai molosok kerja dua mang inang berek kita mak. Ahadu nama satahe molu gudang dialang alai kerejo otik bahaya doate. Karena itu makanlah secukupnya, ambillah secukupnya untuk kebutuhan bekerja. Itu sudah lama diajarkan oleh Tuhan kepada kita.
Nakpe solak ku dotong diriku akamanginang ahiado au terlalu kuat melebihi si patak mangan ya. Olodo ngatik kinek kumeradi alaya binering do pesongoni tabu ini ngon nyalak kon pep ngon tabu alai saya ini allang itur gawe butong ngah gora butong jinahon molong nga butong jinahon aha pidot zolma imadah ningon name dangadong bedaya daya kritis ya hati-hati ya molo mangan gudang mangat tabu-tabu jala biasana molo adong maksud ni halak neng mempengaruhi iba benon nado nasong moni mangat tabu op baru non ay madah etoy ma olok na namay sudi hati-hati dotong. Nah kemudian amang dan inang molo duk taboto naking adok songoni ya secukupnya asa unang say tubuh be akka ungut-ungut sabetullah ikut tabangun do di diri tahun roha na bersyukur. Kalau tidak bersyukur maka bisa menjadi bah donot tama molo somar sahid alagabe korban. Kujaha jo siap puda ni Raja Salomo di biddu 30 ayat 15. Catata jo akka manginangat mauliate malas rohatan waing gudang do ruas ni huriatta lumubi akkaina disiplin waing majaha buku podaon sa pasal sa dari. Jadi satu pasal warga jemaat kita sekarang membaca Amsal satu hari satu pasal dan ada catatan 1-2 ayat yang menarik perhatiannya. Hujah hamadihita dison Amsal 30 ayat 15 silintah mempunyai 2 anak perempuan. Ini adalah simbol tentu untukku dan untukku. Dan 3 hal yang tak akan kenyang. Ada 4 hal yang tak pernah berkata cukup. Termoldo atusatta memang melola sonon. Alai intina lintah taboto do terus ya, terus menyedot. Sadi hari memeradi lintah mengocok mudar. Kapan berhentinya lintah ya menghisap darah? Ketika dan katanya karena saraf di mulutnya ini ya ngelujabe ido bemadabu bana. Memang dang mati yang gulita alai perdebu naido. Iya. Alai mulibua non jala alani de sesuraton asau nang songonido kita terus menghisap lalu ujungna akas sarap pe gabi-gali dunggali sarapi itu ya Amsal yang mengingatkan kita soal merasa tidak cukup terus dalam kehidupan. Alani rasa cukup alai terutama naking ya tetap fokus marningot tuhatai. Jala di epistel idora manang jamitana dari minggu ya teh uduk na tu epistel sadarion pangotok kita pabua nasida dang apala di si panganoni dang apala di nama ngaleo si panganoni perhatian nasida le justru di si panganon naido. Dan itu yang kurang benar nang dihala Israel pe. Dang na mga si panganoni di parokahon alay di si panganon na ido. Di boto hamuno pada tikina ahirok na sida taringot tu si panganon naon nakpingay sariho nakkamanginang ahirok na sida giahado na sida ninna ya mga langi musena. Anggoy buy maraja hotay di opak Musa manang bilangan ya pabuwa giahado na sida mga ton manay. Merasa tidak berharga, merasa ya sesongon na terpaksa. Alai naing do ingotot tamang. Pabuat debatado na mga lehon alani ibana do na naing si pasangapota jala tu
molo lomorohan itu hatai, pasti akan ada cara Tuhan untuk tetap memelihara molodang obbetikina na asing tetu lehononna. Tetapi ketika kita tidak merasa bersyukur apapun yang diberikan oleh Tuhan kepada kita, maka terus akan ada ungut-ungut adoktong na mangaliaim. Nueng ketaatan kepada Tuhan itulah yang akan kita pelihara amang dan inang. Tapadauma akka kerakusan manang hamukusan. Tapadauma tong akka naso mangargahon na nilehon ni debata. Tapi kita harus bersyukur. Di payungok Tuhan Yesus dohita marhiti episteli. Pabua. Tutu anggo apalano marga kembali naking kehidupan. Lehonon ni debata doi dihamu. Marga siyan na jinalo ni opungmuna na diparhorsihani. Ay tua ma roti hanguluan. Jala roti hanguluani ima anak ni Zolmai. Ima Tuhan Yesus. Na menjamin kehidupan dakola di portibion. Alay sahat dorodi. Hanguluan salilingna. Adok kusurat di son amang inang betak boheat hiata bigi pardohanon. Molo halak batak adong do beritana ledak sudi rahita mabota te namarguar pungga haumasan. Ada yang pernah dengar ada benda pungga haumasan? Kujaha di kamus bahasa Batak, bahasa Indonesia online, lapatanna batu gosok emas. Jadi benda on sian ale mas taboto teh mas ni halak Batak berbeda do tu mas na tatadda. Ya, mas Batak. Ya do tadi berkamang-kamang inang mas Batak na julu ya pasti do marasing tu mas na tatadda nuaing. Alai didok songonon molo ditio pon punggahau masani molo dijilat ya maka akan kenyang. Jadi penangkal lapar. Alai molo dihirup ya tadinya haus dahaga akan terpuaskan. Jadi saya dikatung-katungi doon menang tu dia penangkal lapar dan haus. Jadi hiadu terpikir di masa remaja, ala di masa remaja mabinegi barito, bah, tebuni HP ala bata ate mulu meniup pungga haumasan. Tu dia pelau, boy terpenuhi totong, tidak lapar dan tidak haus. Jadi pikiran diarahkan tu benda tertentu. Ale mau lihat hudo alakingan harus cek do hita dang adok kita nama nada, berarti dak kiabe dok kita na berpikir tusi. Alai maulo adok tabegino ni amang dan inang itulah kerinduan orang tentang kehidupan, bukan hanya kehidupan sesaat, tapi itu adalah kehidupan yang langgeng, kehidupan yang lama. Syukur kita tidak kenal kembali ala nuaeng rotu hatai madok tuhita. Yesus Kristus do anggo si panganon dak kola di portibion. Alai dohok dodi Banua Gicang. Mari kita mengubah sian akka budaya molo adong tu pemahaman Kristiani, bukan benda-benda yang dikenal pada masa lalu, masa hahulumun, masa hagulapo dihita, tapi sekarang kita di dalam Kristus. Di pasu-pasu Tuhan tamahita kamanginang, nabuido patupaun ni Tuhan tay di luar di pikirata, laho marmudo kita di tongani nguluta. Amin martang yang mahita. Mauliate madiho alidi batamanami na paingotok kami nuaing di panarihom mudi ngulun nami. Meragam do tutudi baik ko cara bahkan do dia kepertikia pe dinamuba saya adong do akan namuba nang rumang ini panarihommu alait na pasti dilehoko do na patut hangulu honon nami songoni mahami tujula le Tuhan di kehidupan nami nuaing
Molope adong akka namuki berbeda huberek kami di partikianon maribak ko nakapartikian na liling asa unang sayloho behami di akka na lalu alay rap mahami alituhad doho akka dongan di panarihonmu di partikianon jalatot terbuka tu akka nanilehonmu marhiti ragam nit ulaon do akka teknologi pasu-pasu mali Tuhan akka nahu ulah kami nuaing marhiti-hiti do dalam memanarihok kami rumang ni akka nabuhi ali Tuhan hupake kami sebagai investasi akka bisnis petahe asa marhiti-hiti hu jalo kami akka nauli nadenggan dalam ni hanguluan nami. Ali Tuhan paholang diri nami siar roha manol soli manang marungu tungut pe diakka nahujalo kami alai terbuka kami tu pembaharuan terbuka kami totong tu lomoni roham mauliate madi ho pasu-pasu mahami saluhuna utangnya ko kami ali Tuhan akaulon nami saminggu naroon ramoti pasu-pasu mahami mangulahotsa songoni ali Tuhan akka program di Huriam lumubima dinaung dipatupa perhalado evaluasi mamereng perdalan ni Huriam 1 tahun sia catatan-catatan nakuberek kami gudang do akan naung hujakok kami alai pos de totong rohanami Tuhan mangyahi akan nauli dope di semester keduaon pahicama rohanami saluhuna pasuk-pasuk ke kegiatan di kategorial asiro hamali Tuhan marhiti-hiti lam retta lam saur akka nasa kategori di tonga-tonga ni huria nang di wekpe asa marhita balas ni rohanami ali Tuhan hutangnya ko kami pertumbuhan pelayanan sekolah minggu nabu mencapai 20% kehadiran ni akka yanakko sekolah minggu lampahitca mahamina toras songondo akka guru nang akka parhaladu pe laho makubasi nasida asiro ham ali Tuhan adong dodongan nami na dirawat dijabu nang liling ali Tuhan siala parsahiton amang natades manik amang pesta robe siahaan asiro ham saya patugu rohana sida makirim di ho ali Tuhan unang nasida madele alai kotong pos rohana saina lehonomok kanauli na denggan asiro hamali Tuhan utangnya kok kami akka na berulang tahun kelahiran 10 walu halak ni bagasan na saminggon jala sada rumah tangga marsugut marulang tahun pernikahan pasu-pasu mana sidale Tuhan di pertambahan hitungan tahun baik di umur pribadi songoni dohot rumah tangga asa marhiti-hiti nasi dalam takas ali Tuhan madok mauliati dia ka basa-basami jala pasu-pasu totong ali Tuhan dapotan akan nauli nadenggan nang nasida asiro hamali Tuhan dia ka sakap nauli nadenggan dinanaing mar rumah tangga pe ditongani huriam pasu-pasu mana sida ali Tuhan makubasi para pangaradioni asa marhiti-hiti retta nang di pernikahan nape mauliati madiho jalo mahami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin ditiki maredehita tapasahat ma piliata soindo pilihan bulanan edeta sai huhaposi Tuhan mi sai haposi Tuhan mi
Upasahat mapiliat tatu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroruan ni saluhut sileho-leho nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nileho mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam utadahami gudang ni silehol-lehol mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaunmo, say sau malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hanguduan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami, unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu di bagasar dame jalo hamu ma pasu-pasu di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ko bisodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor kon madamena tutodim.